Akadongan saha porsiaon saida meni Tuhan matotong mian di bagasan rohatta ganup. Onma barita naulini Tuhatta Yesus Kristus mangihuton nabadia Lukas. Jalatagan disadahuta ibana adong masada halak nahuliton. Marnida Jesusi manukka maibana madok o Tuhan molonauloho tarpayas sodo au. Jadi disurduko Yesus matanganna laos dijama maibana huhu madidok. Naholo doau ias maho. Jadi pitor lokang ma huliti sian ibana. Jala diorai ibana ma asa unang dipabua itu halak. Alai lau maho ninna patuduhom madirim tumalim dungi pelehom ma pinatikon ni si Musa ala naung iaso bahen panindangion tunasida. Alai lam sardo baritana jadi torop halak marpungu laho tu mangihon hatana jala pamalupon sahit nasida. Alai mangihut surut tu halongona do anggo ibana laho martangiang. Songonima barita naulini Tuhan. Malum alani Yesus. Damang dainang do akadongan saha porsiaon. Adong cerita di tengah dalan nina jono tuhuta Asisi Franciscus pajupang do sahalak nahuliton. Dimulana ganggu do rohana alai ujungna dijonohi ibana do nahulitoni manang nasahi kustaon laos dihaur jala di umma. Dungi disurat tonibana mapakilalan nai tiki akan najulu pahetu hilala nuaing gabetonggi di bagasan pikiran nang pamataku. Nahuliton nasalelengon tungi nama dihasuguhun ibana nuaing gabe si buat dame doho las ni roha di bagasan dirina. Mamuka siatiki ima Franciscus Asisi paubahon nguluna di bagasan hadirioni nahulitoni di ide ibana Kristus namar sitaonon. Damang dainang doho akadongan saha porsiaon di bagasan barita nauli sadarion. Di patubigi hodo tu hita taringot sahala nahuliton mangido tu Yesus asa di pamalum sian sahinay. Sian najulu nunga adong halak nahuliton jala dihabiari jolma do sahi si sono. Sahalak nahuliton ikon marpahean na maribak-ribak. Buhina ditutupi jala ikon pakiona loseng di pakna asa sanga madau halak mulus nahulitonon. Halak nahuliton di pasiding jala dangboy tinggal di huta. Dakolam menjaga asa unang balik sahiti. Alai dietong do nasida songon sahala perdosa nahona uhum ni dibata. Alani i masehasti do perngulun ni nahuliton. Sahira baki nama ngulu do nasida jalatung masai dihagigihon. Ditiki pajupang Yesus do nahulitonon. Manuka do ibana mangido huhu mandok. O Tuhan, molonaoloho tarpayas sodoau. Di pamalum Yesus do tutu ibana sian sahih nai. Dungi dipangido Yesus doasa dipatudu dirina tuah kamalim ni Yahudi. Jala diorai asa unak pola dipabuat tu halak. Alai tu malim ni Yahudi ma dipatudu dirina asa malimi napabuahon naung malum do hape ibana sian sahih nai. Jala bui muse ibana songonjol mana somal mangula ulaon na itonga-tonga ni halak na torok. Ado roa na porlu asai kopatuduonon ni nahulitoni dirina tuah kamalim ni Yahudi. Ala di bagasan ada ni halak Yahudi. Sahalak naung malum sian sahit nahuliton ikut dijakut do mulak tu bagas penguan marhitis ada ulaun ipe asabui ibana madalatun uhum ni bangsa Yahudi songon na somal.
Holam malim do na boy pasahatoni nang pe tarsongon na wala situtudo molo sahala na hea marsai uliton mula muse tu hatoropan. Adong dua pangiduan ni nang ulitoni tu Jesus. Parculo ima asa malum sian sahi na hulitoni paduahon laho patol hasot tu natorop naung malum situtudo ibana sian parsahitoni. Buido di pamalum Jesus ibana sian sahi nai alai di pangido Jesus asa ibana sadiri patuduho dirina tu malim. Dungi pelehonon nama na pinatikon ni si Musa. Akadamang dainang doho sudiaka dongan saha porsiao. Ala ni holong Jesus parsidohot jalamak kilalahon si taonon ni nahulito ni. Ala ni ido obaina di jama ibana nahulito ni. Dihilalahot Jesus do nangaka si taonotta. Laho paluahon hita jala pamalupon hita siya nakadosa. Dakolat di jama Jesus sita alay gabi jolma do ibana dusun hita roh tu portibion. Jala tikitar diri hita nunga adong tada nata jalo. Ima naung marsada hita doho Kristus nang huriai. Marhite sakrame padidion di bahiyas do hita siya dosa. Dung ias sita siya dosai ikut patadahonot tado hita sahala nang marsada do debata marhite ulaon nauli dingolutta si ganubari. Songon Jesus hita hala Kristen dipangido asa marholong ni roha. Ulaut ta ima paturehon portibion asalam dinggan jala uli. Dang holan tajama doho tangata alai naing manian tajama doho roha nang holong ni roha. Jol managale do hita alai jo dudang barani hita panconohi Jesus laus manukap jala mangido asa di pamalu. Halak nahuliton mengajari hita paturuhod dirita jala mangidon. O Tuhan, molo naolo doho tarpayas sodoaw. Akadamang dainang hita sa luhut na dongan saha porsiaon. Oma huilala songot tada ni pakirimon doho aporsiaw di hita. Di bagasan diri ni Jesus dapat tita mahanguluan doho haluaon. Hita nang pinamalum ni Jesus nang marjabar di holong doho asini rohana. Di jodoh hita tong asa mamaritahon hadeng ganon gabi halak na tarojar holong ni roha. Marhitei danganong mihalak na terpujung jala na dipasiding. Sayang gia ma. Amin.